nĩ kana atũelesye yo sikũkũ ĩĩ yĩtawa ata na yĩthĩawa ĩimaanisha ata, ĩtanĩawa ĩndĩĩ na ĩndĩĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Kwa ala makwatene naitũ saanĩ ũũ nĩ ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi TV nĩ kana tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Na ĩndĩ ethĩwa wĩna ĩkũlyo kana mawoni, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Na ĩndĩ eka nĩthokye mũeni witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩ kana atũtavye masyĩtwa make na aamũka ata. Wamũkĩte ata, Sheikh? Na ĩndĩ wĩtawa ata? Twamũka nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, kũũ kwitũ kwa Kĩislamu twasya sabahul khair. Kĩarabu twasya twamũka nesa, kwakya kũũ. Saba? Ĩĩ, sabahul khair. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Sheikh Saidi Omari Abdallah wa Mũtĩsya. Nĩ mũandĩki mũnene kana General Secretary wa ngwatanĩo ya Islam kaũnti ya Masakũ, na ĩngĩ no inyie chairman wa SUPKEM Lower Eastern. Karibu sana Sheikh Abdallah Mũtĩsya. Na ĩndĩ tũkwendea sikũkũ nzeo tũtanamba kwambĩĩa. Na ĩndĩ ũitũtavya ĩ sikũkũ ĩĩ yĩtawa ata? Kwa asyaĩĩsya na pengine ethukĩĩsya no nĩsĩ Mũtongoi Radio FM. Sikũkũ ĩĩ tũtanĩa ũmũnthĩ kwakyanĩ kũũ, kwa Kĩarabu tũmĩtaa Eid al-Adha. Eid nĩ sikũkũ Kĩarabu, na Adha nĩ kũthĩnza. Na kũthĩnza kũũ ti kwa mbũi. Twĩmbwa tũisyoka mavukunĩ, ĩvuku ya Quran, na ya Bible, na ĩla ya Torah ya Ayuti syĩ vo. Nĩ ũla mwana wa ĩthe wa mũĩkĩĩo Abrahamu watwaĩtwe aia kathĩnzwe na akũanw'a na ĩlũnga. Yu kĩla mwaka ĩtw'ĩkaa commemoration kaa kũlilikana ta Islam. Na ala membwa na ĩvuso ĩseo nĩmaendaa kũu wathĩnzĩawa vaaya Mecca, vandũ vetawa Minar, na ala twatiwa tũyĩatĩanĩa namo o tũiwasiliana kĩsimũ na nzĩa ila ingĩ. Na ũu mũthenya ũla mokĩte kũmina, ũla nĩ ũmũnthĩ, meithĩnza vaaya, nũndũ ĩsu nĩ ĩmwe ya maũthaithi ala me kũu Mecca. Namo ala angĩ naitũ tũithĩnza nĩ kenda wĩthĩe twakwatany'a ũthaithi wa ala me Mecca na ala matanai, nũndũ ithyonthe twĩanĩe enda ĩmwe. Sheikh, tũtanamba ũlika kwa kĩla kĩthĩawa kĩithĩnzwa, yo sikũkũ ĩĩ yĩ na vata mwaũ kwa Mũislamu? Kwa Aislamu, sikũkũ yĩtawa Eid al-Udhiya yĩmbwaa na maũndũ atatũ. Ũndũ wa mbee, yu mwei ũũ twĩ nthĩnĩ ya kalenda ya Kĩislamu ti Mei, tondũ kalenda ya sua itũ, kalenda yitũ nĩ ya mwei. Nĩkyo kĩtumaa tũsisya mwei, ũkew'a ĩla Aislamu mena sikũkũ ĩla meũvunga, tũkasisya mwei, nĩw'o tũatĩĩaa. Yu mwei ũũ wa mwiso, matukũ ala ma mbee 10 nĩmavathiwe nĩ Ngai. Kwatĩanĩa Quran, sura yĩtawa Surat al-Baqara. Sura kũũ kwitũ nĩ ĩvuku. Nĩvaandĩkĩtwe na tũkanewa mwamũlo ũsu kũvĩtĩa kwa mũnene witũ Muhammad, kana mĩthenya ya mbee 10 yaĩle ũtengwa nũndũ wa kũlilikana ũthaithi ũsu wa ĩthe witũ wa mũĩkĩĩo, Abrahamu, nĩtũmwĩtaa Ibrahim. Na ĩĩ ya mbee kenda twĩmbwaa tũvungĩte ũndũ tũvungaa Ramadhani. Yu takwa no ĩndĩ namina, ndyũka vaa nĩ ĩndĩ nembwa namina. Na ĩndĩ nasemba vaa. Tũtwĩe mĩthenya kenda tũvungĩte. Nũndũ nĩw'o namo ala me Mecca mambĩĩaa, nũndũ yĩ steps. Ũthaithi wa Mecca ti wa mũthenya ũmwe, wĩ steps, yendaa mĩthenya 10. Kwoou maendee mambĩĩa ĩĩ kenda, naitũ ala tũtanakwata ĩvuso ya ĩvu tũivunga. Wĩthĩe tũkwatanĩtye mũĩkĩĩo namo na ũthaithi. Na yu mũthenya ũla wa mwiso, ũla nĩ ũmũnthĩ wa 10, ĩndĩ tũikwatanĩa ithyonthe, ala meku meithĩnza, twĩawa tũthĩnze ngamĩa, ng'ombe, mbũi, kana ĩlondu. Ti ngũkũ, nũndũ ngũkũ ndĩ nthĩnĩ wa nyamũ, yĩ nthĩnĩ wa nyũnyi. Wa nyũnyi. Ĩĩ, kwoou sikũkũ ĩĩ ya ũmũnthĩ, vaaya nũndũ kwakya maamũkaa makavoya, naitũ yu mũsikitinĩ, nauma vaa nĩsemba mũsikitinĩ. Nĩnĩvoye, namo meivoya kũya, nau mamina meithĩnza ku, o naitũ kũũ mĩsyĩnĩ na nthĩnĩ ya program sitũ sya mĩsikiti. Ta yu vaa Masakũ twĩthĩnzĩa mũsikiti wa prison. Ve mũsikiti ũnakie prison. Ũla ũnakiwe prison. Ĩĩ, kũsyany'a na Kenya Power. Na ĩvo yu ve ovisi wakwa, nũnyie nĩkwete program isu. Tũnamba ũthela. Tũkembwa tũithĩnza na tũkembwa tũtheew'e nĩ Kenya Prisons Authority Services. Nũndũ nĩmo matũnee kĩwanza kĩu, na nĩmatũsapotiaa na syĩndũ ila syonthe twĩka twĩmbaa twĩ mũamba namo. Na yĩĩ meithĩnzĩa Masakũ, nũndũ manaisye vanini. Methĩnzĩa KMC, na mbesa ti sitũ sya Islam, lakini sya Kenya Prisons Authority, nũndũ mũnene wa prison, the chief secretary, nĩ Mũislam, nĩwe watwĩtisye kĩwanza kyu, na ĩla kwĩna kĩndũ nĩmokaa makalika, makatũsaidia, nũndũ nĩtwapartner namo. Kwoou ikanthĩnzwa ku na ipakĩwa vau, na ikwa na mavani ma prison, twetwe mũsikitinĩ, tũke tumĩw'e, na ĩndĩ kuma vu, imamu wa mũsikiti na komitii, na meimanya ũndũ meĩaĩa andũ ma Masakũ. Kwoou mũyuĩaa vau, mwĩkaa kũaa? Twĩkaa kũaa. Mũsikitinĩ kũyĩsawa. Ona kũineenawa. Ĩĩ. Andũ maĩlĩte kũikuĩa nyũmba kwoo. Twamina kũthaitha, saa ila imbwa inenganwa ivanga lainĩ, nawe wanewa, wayumaalũka na package yaku, nĩkĩuya kwaku. Kana nũndũ last year, mapakĩte 5 kilos na inene. Kwoou twavika mĩsyĩ no wakwasya mũndũ ũtanakwata ĩvuso yu ya kũka kũvika w'o. Na mbwa ti Mũislamu. Ũkamũolela. Sikũkũ ĩĩ nĩ ya mũĩkĩĩo, ĩthe wa mũĩkĩĩo, ndaĩ ndini, ndaĩ Mũislamu, ndaĩ Mũkristo, twĩawa twĩsanie. Ĩĩ. Asante. Na watwĩa kana mũsyaasya mwai, mũmanyaa ata matukũ ala maĩlĩte kwĩkĩwa sikũkũ ĩĩ ya Idul Adha? Yo na ti Idi ya Adha yĩ yoka, nesa nũndikana mũno mũno mwei wa Ramadhani. Ĩla twĩmbwaa na Ramadhani, ĩkwĩmbwaa mũno ũkesa ĩw'a mwezi umeonekana, hujaonekana. Kwanza ũkethĩwa na mũndũ ũte Mũislamu no ũkusanie myei ĩko ĩlĩ. Iko myei yonthe yĩ 12, twĩatĩĩaa kalenda. Tũsyaasya mwei nĩ ũla wa tisa, twĩmbwaa ve ĩtukũ ĩmwe. Na ĩtisa ĩla yĩngĩ ũsu ithela, yambĩa ũla ũngĩ no 12. Kwoou yu ũũ ũla ũnathelile, nĩw'o nũndũ w'o wa 11 kalendanĩ kaitũ, tũwĩtaa Al-Qada. Kwoou no twembua tũsyaĩtye, yu mũthenya ũla watisie nĩ ũsu ũngĩ ya ĩtukũ ĩmwe. Na ũũ wa 12 tũwĩtaa Dhul-Hijja, kana mwei wa Hija, wa Haji. Kwoou yu tũtalaa no mwei wamina onekana, ala me manavika Meka nĩvo mambĩĩaa ũthaithi, nũndũ nĩ wa mĩthenya kenda, kĩla mũthenya kwĩmbwaa ũthaithi. Ũla ũngĩ ũthaithi tofauti tofauti, na mwĩso mũthenya wa 10, ũkaũmina na kũthĩnza. Ĩĩ. Asante. Sheikh, nĩtwĩsĩ kana ĩthe witũ wa mũĩkĩĩo Avalaamu endaa kũthĩnza mwanae ĩla aumasya ta nthembo. Kwa Aislamu ĩvethaa nthembo na sikũkũnĩ, yo mwĩthaa mũyĩka ata? Ĩĩ, syĩlĩ oou, nũndũ ĩla wathĩnza, twasye kwaku mũsyĩ. Ĩĩ. Nũndũ o ta kwakwa ngathĩnza eka isu sya prison. Nũkwonga nĩ mbwĩ ĩtunĩ. Wĩa wa, twatĩĩe myamũlo ya Korani na mafundisho ma Muhammad, nũndũ nĩvo wavundĩaw'a nĩ Gabrieli. Wĩa nũndũ ĩĩ yaĩ nthembo yathembeawa Ngai, na Ngai atũngĩa Avalaamu amwĩka mwana ũũ wĩ o mũtiani, osisya kana mũĩkĩĩo waku nĩ mũlũmu. Mũĩkĩĩo waku nĩ mũlũmu. Kwoou, ewa yu wathĩnza, naku umya nthembo. Kwoou twĩawa tũaany'e kũndũ kũtatũ. Waĩ wathĩnza kwaku, ũkasya wathĩnzĩa andũ maku. Nũndũ ti ĩla mbũi ũthĩnzĩa andũ ĩla ũenda, ũkasya noombany'e andũ makwa kana mbaĩ yakwa. Ĩsu yĩmbwaa ĩna mĩvango ya kĩfamily, lakini yĩna mũvango wa kĩũthaithi. Kwoou wĩawa nthĩnĩ wa mbũi tila sehemu itatũ. Sehemu ya mbee, kana one third, ti ya mũsyĩ. Ĩwe na andũ maku, na mamanye kwĩyo sikũkũ. Nyambe wambĩa nthembo na mũsyĩ kwaku. Sehemu ya kelĩ, wĩawa umĩsya atũi. Ona enda ĩ mandĩni yĩva, enda ve Mũindi. Nũndũ ĩ nĩ nthembo. Ona enda ve Mũkristo. Ona mo tila kĩlungu ũkamũnenga, ũkamwĩa, "Tafadhali, ũmũnthĩ nũndũ twĩona sikũkũ na nĩtũtwaanĩe na nĩtwĩsanĩaa." Ĩĩ. Na kumĩla vau. Na sehemu ya katatũ, wĩawa nthĩnĩ ya Aislamu, kwĩ ngya na andũ ala menda ũtethyo. Tũmetaa mafukara na masikini, Kĩarabu twĩtaa al-fuqara wal masakin. Ũkewa namo asu, nũndũ nĩ mbwa mate na kĩndũ mathĩnza. Nũndũ Ngai nowe wamaiie maitũ na itumi wĩsĩ. Na mũsyĩ ũsu mekĩsye kĩndũ nthĩnĩ wa nthembo yaku maye, nũndũ maya ũla wĩkwĩva ti mũndũ ũla wane, ũkaĩva nũ Ngai. Kwoou ĩla weeka ũu, wĩw'a waumya nthembo kũndũ kũtatũ, waumya nthembo kwaku, waumĩsya andũ ala mũtwaanĩe ũkaw'a mbu moka makaũtethya, na wasisya ngya na athĩni. Na ngenda nao ũĩvi ũsu w'onthe, ti andũ ala wanenga, ona ala wanenga mũsyĩ kwaku wĩawa ti mo meũĩva. Ũkaĩvwa nĩ Ngai, nũndũ ũũ nĩ ũthaithi, ti mũvango wa mũndũ. Ĩĩ. Ike mkĩitu Korani. Asante. Na ĩndĩ nĩtwenda ũmanya, yo, inyw'ĩ ta Aislamu, Nĩ masomo meva ala mũsomaa kuma vaya kwa Avalaamu nthĩnĩ wa kwĩtha eyumĩtye na kwĩw'a Ngai ĩla wamwĩie amũthembee mwana wake? Ona ti Aisilamu me oka. Nĩasya w'o mũĩkĩĩo no mũĩkĩĩo nũndũ Ngai nĩ ũmwe. Na yu tũikoti mũno. Nĩsomete mavuku 10 ma ndĩni. Ona ĩla ĩngĩtwa Abraham. Ĩla tembea twĩka research, na ngatembea mũno kwĩ Israel, no nĩtembeete Egypt, nĩtembeete kũu kwa Farao. Na Mbivilia nũsomete? Nĩmĩsĩ yonthe. Na kombea ĩ verse, na ĩ Mbivilianĩ ngasisya Koraninĩ, ve mbwa ingĩ itutanĩtye. So, ĩla twekaa comparative religion, twĩka masters syonthe itwĩkĩte. O kwa ũkuvĩ, yu ũkasisya ĩvinda ya Yesũ, ithyĩ tũmwĩtaa Isa. Ĩla Simon Peter wamwĩthĩie vaaya ũkanganĩ wa Galilii, ekũya nthĩnĩ akomee ĩsiwa. Nĩwendie o ivo. Syĩ Matthew, Luka, Marko, na John. Na yu aenda o ivo, amwĩta Rabai, Rabai kĩlũka yoo nĩ mwalimũ. Mwalimũ. Ũndũ ithyĩ twĩtanaa ustadh. Amũkũlya no nũke vu. Amwĩa ĩĩ no wũke. Na yu Simon weethĩa nũkwenda vala ve Yesũ, lakini mũĩkĩĩo, nũndũ mũĩkĩĩo wa mũndũ nĩ tofauti tofauti, ĩtegemea ũla ĩnaw'o nũũ. Ĩĩ. Wesa ethĩa mũĩkĩĩo nĩ mũvũthũ. Nĩ mũvũthũ, nũmwonya nũtonya ũlika kĩw'ũnĩ. Lakini ngoo nĩ kũmwonya nĩwavika vala ve Yesũ aany'a. Ĩĩ. Na yĩla waanisye, akinya kĩw'ũ ambĩa ũlika. Nũndũ Ngai nũmwene, nũaanĩtye. E nyusu Ngainĩ. Na nyusu mũndũnĩ. Kĩ mũndũ nĩngũlika vaa. Akewa kĩu kwa vinya Ngai no wĩsĩle ũlũ. E Yesũ tio vo wesĩle ithi vau ĩ. Ĩĩ. Na yu eilika nĩwe Yesũ wookĩlile amũkũlya nĩkĩ ũthauti Ngai. Ĩĩ, mbona mũĩkĩĩo wavũtha? Ĩĩ. Na yĩla wavĩndũkie ethĩa wavĩtya, eetiwe ekeo. Elikĩte asyoke ũlũ na avĩta. Yu waimba e mũtiani wa Ngai. Ĩĩ. Ithyĩ no twasya haleluya, Yesu ni Bwana, ithyĩ twasya Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, yote tũikatwasya Muhammad na mũĩkĩĩo. Lakini vooka mũtiani nĩvo manyĩkĩaa. Nũndũ Ngai ndevo, na nũkwene. Ĩĩ. Na wene yu ũneena ti sya w'o, nĩwene ngoo yaku. Vau ve ĩsomo. Ĩĩ. Yu Ngai vaa aĩ anavika vandũ, ũikwatĩanĩa Koran, akenda kwĩkĩana, ĩla twĩtaa mkataba. Kana agano Kiswahili. Ĩĩ, wĩw'ano wa w'o. Kana ũtianĩo. Na Avalaamu, nĩ kenda amwĩaĩe ũndũ kwĩmbwa kũilyĩ. Na yu eethĩa, nũndũ Avalaamu no mũndũ. Paa vakavikaa vandũ kũoma mũno, akasyoka kĩmũndũnĩ, akambĩa ũtauti Ngai ndatonya. Na yu eethĩa mbee mũnenga mĩtiani ĩlĩ ĩtatũ, ve o ĩngĩ, mbembe ĩvinda nditũeta ĩla ĩngĩ. Nũndũ w'o tũweta nĩw'o ũelekanĩte na sikũkũ ya ũmũnthĩ. Ĩĩ, twĩ na ĩvinda no ũwete. Ĩĩ. Yu athĩa amba ũmwĩkĩa ũmwe wa mbee, nĩw'o waĩ ũsu. Ndanaĩ na mwana. Mwana no we weka. Nĩ mũkũũ. Ĩĩ, wamũae. Yu no lazima ambe ũkũlya, kwani ũ Ngai ĩ? Ĩla tũthũkũmanaa nake, ko tũthũkũmanaa ateũmbenda, ko tũthũkũmanaa atenda tũyĩmwe, ko tũthũkũmanaa atenda nĩ nesa. Yu kũu kwĩtawa kũthauti Ngai, nĩtwĩw'aa twĩasya Ngai, wona kĩndũ kyonthe kĩkĩko, na nĩkyo kĩthũkĩte ata kwaku. Ve mũvango wa Ngai mũseo. Kwoou ĩtĩkĩla, utashukuru kwa wema na kwa ubaya. Kwa ũseo ũketĩkĩla Ngai, kwa ũthũku ũketĩkĩla Ngai, na ũkatũnga mũvea. Kwoou Avalaamu vaa nthĩnĩ ya kĩko kĩĩ kĩtumĩte twĩkala vaa ũmũnthĩ, kyesĩlĩtw'e vau, nũndũ Ngai no wene mũndũ, na vakavika vandũ maũndũ maveke, na ayambĩa ũmũdauti, ayananga wĩa. Kwoou ethĩa paa ĩvo ngũkwatĩthya. Myaka 99 ate mwana, nĩwanewa mwana. Na yu e mwana nũũ nĩwaneneva, na vai ũngĩ. Na nũũ nũkwĩwa, mũndũ wa kawaida nĩasya Ngai twambe ũtaanĩsya. Ĩĩ, now'o. Ĩĩ, nũndũ kĩĩ kĩitonya. Ngiri mũndũ ũla wĩsĩ nĩ Ngai, na nũtonya wete syana ingĩ mbingĩ. Ĩĩ. No lazima aketĩkĩla. Yu vau nĩvo wesĩlĩtw'e, mũtiani waĩ vau, test yaĩ vu. Na yu ĩla wesĩlilw'e vau, yu kwa bahati nzeo nĩ mũĩkĩĩo waĩ mũlũmu. Yu kwatĩanĩa Koran, ambia ũkũlya o mwana, nĩ mwana yananenevanga. Ĩĩ. O kiasi. Kavika myaka 14. Tũkĩte 15. Ũsu no mũima. Nũkeka nĩ ĩvinda ũmũnthĩ e kũu junior school. Akũlya o mwana ĩ, amwĩa kau, nĩwaĩ anamũkundisya ndĩni mũno, nĩkenda emũtiĩa. Amũkũlya ĩ, kau paa Ngai nũmbonisye ndotonĩ. Nĩ kũng'ee. Wona ata? Nũndũ Avalaamu ndiko kũng'ewa mwana nũtoloka kai. Kwoou ethĩa mũtiani ũkũanĩtye mwana, ĩĩ, na ĩthe. Mwana amwĩmba Ngai nĩnĩw'o kũiye. Ndi tayari kũngama na Ngai. Ĩĩ. Nthĩnĩ ya Korani, ĩla sura ĩwetie twa Bakara, asya, "Ana bima tamalun." Nĩ nĩngũinwa ũndũ wĩw'ĩa Ngai. Ũsu nĩ mwana wa Avalaamu. Kwoou kĩ Koran, ĩĩ, Isaac nĩweesĩ kana nũendete ũthembo. Nĩwataviw'e nĩ ĩthe. Nũndũ Mbivilia yasya nĩwamũkũlilye, yes, na amwĩa Ngai akemanthĩa. Ĩĩ. Na etĩkĩla. Kũu mavuku onthe no meũlikana. Nĩ mwana kuendete ũthĩnza ti ũtoloka yĩthe. Ĩĩ. Lakini mwana ũkalikany'a mũĩkĩĩo na ĩthe, wethĩa onthe na andũ ma Ngai. Ĩĩ. Amwĩngwa ũtaviwe ĩ Ngai. Inyie nĩ koti Korani mũno ndũyo yakwa. O nĩsĩ vaa vaivonĩ ve o kĩndũ kĩilĩu. Ĩĩ. Enda ũkathĩnze kana ũmwe ngwambĩie ndĩthĩnza ĩngũie ndokethĩnze. Na still kwa Koran, nĩ mwana ĩsĩ ndasyaĩte weka. Ĩĩ. Asyaĩte na inya. Lakini kĩveti no takyo kĩw'aa woo mwingĩ mũno ĩla kũsyawa. Nĩ kaw'o. Ĩĩ, nĩwakũlilye ona kĩveti. Akia kau, ava mwana tũtamũkwatie kĩvaati na twaũtũnga ndaĩa na mũvea kwa Ngai ĩ. Ĩĩ. Na nũũ Ngai nĩwambĩĩa kwĩtya ĩ, mama wona ve kwata. Kwa Koran, mama ookie oka katĩ. Amwĩa nũndũ mwana nĩwe oyu ũthĩnza mũkũli. Ĩĩ, mbikeka nĩendaa ũthĩnza no nĩo nĩ anisa. Ĩĩ. Lakini nũndũ nĩwe oyu ũthĩnza. Mũkũlye newe. Mũkũlye. Nũndũ ĩtheka ninyenye no ĩtĩkĩla. Ũna ũmbĩte ĩ Ngai nũndũ nonie Ngai ũseo ũla ũtwĩkie. Ĩĩ. Lakini mũkũlye. Yu kyo yatumie oka, ambĩte ũkũlya mũka mbee. Nũndũ we masyaĩte mwana ĩngĩ na oko mwanani. Na mwana yu ĩla weetĩkĩlile. Yu ethĩa kĩ Ngai, eona family ĩĩ nĩyavĩta mũtiani. Ĩĩ. Lakini amba wekone ĩ, etĩkĩla o kĩndeto, kana etĩkĩla kĩmeka. Kĩmeko, ehe. Ĩĩ. Kwoou amba ũmaeka mai. Na ĩla maendie, yu ala me Meka. Nũndũ kĩndũ kyekĩkie vau ve Meka, kyo kĩtumaa tũivo. Nũndũ ala masyovo no mũnthĩ. Ve vandũ mavikie, nũndũ mwana ĩtina. Ĩĩ. Aatĩĩe ĩthe, nĩwĩsĩ ĩthe mbee, ekĩte ala makũla makusĩtye nthĩ mailĩ ta makwa. Akamwana evaa ekĩo ala make, na ĩthe no vyũ, ũla wa yu ũthĩnza. Na asyaĩtye mbee. Ibilisi, nũndũ wendaa ũthokoany'a mũĩkĩĩo wa Avalaamu. Yu kĩ Korani, ĩĩ, nĩwamaumie ĩtina. Na maithi ũvika yu vala va mbee. Akwata o mwana ĩtina vaa. Ĩĩ. Amũkusya. Yu mwana ĩla avĩndũkie ĩ, nĩsĩ ĩthe nĩwaendanga mbee tũatũa twĩana ũna. Amwĩa kamwana kwenda ũtũndũa. Au nde na ndũũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ande tũkũthĩnza ata? No ũtoloka, ũkauma na nye ngũvitha. Yu kamwana nũndũ wa mũĩkĩĩo ũla kaĩ naw'o, nĩw'o kakumanie kose ĩvia. Ĩĩ. Kamwĩa, "Ndwĩmbanangĩa ũsĩanĩ wakwa na nau nĩngũũkima." Nĩw'o wona ala me Meka, mbo ũkasisya i video ũkona vandũ meikya mavia. Vandũ veikya mavia, oh. Ala maisu ĩsyo syĩ vo no mũnthĩ. Ĩĩ. Na yu ĩla wosie ĩvia, yu Ibilisi amba ũsyoka ta wai. Lakini ndew'aa nthĩ ĩla wakwatya mũndũ wendaa mumya mũĩkĩĩonĩ. Nĩw'o. Nĩkenda amũtũnge ĩla timu yake yĩmbwa naku. Ĩĩ. Ĩla ngalĩ ĩngĩ. Nĩwamaatĩĩie ĩngĩ mĩthi distance ya mita 100. Ooka ĩngĩ atina kamwana akeai. O naku nĩwona to ũũkie. Wati waku akaũthĩnze. Ĩĩ. Kamwana ũndũ mũĩkĩĩo nĩ mũlũmu. Koosa ĩngĩ ya kelĩ. Kamwĩa ndwĩndanany'a na nau, na mũĩkĩĩo wake, na mũĩkĩĩo wa Ngai ũndũ nĩeetwe. Ĩĩ. Nĩngũũkima na ĩvia. Nĩwĩsĩ mzee, nũndũ asyaisye mbee, esilĩtwe vo wa mwana ũũ, ndeũmanya sarakasi ila siendee ila siendee vaa ĩtina. Ĩĩ, ve sinema siendee vaa ĩtina. Amwĩkya ya kelĩ. Yu ala me Meka, ivila syĩmbwa 100, 100, 100. Nĩ itatũ. Tũsyĩta jimar, stoning of the devil. Ĩĩ. Kwoou ĩla wĩsisya nũndũ ũte Mũislamu nĩmbwa ũtewelewa, wĩmbwa ĩkũlya aya mekya mavia make na mendete ũthaitha. Imakĩlasya mavika step ĩla ya mbee. Nĩ kenda malikane kĩla kyeekiwe. Membwa mosie mavia atatũ. Yu ũyĩkya ya mbee. Ũyĩkya ya mbee. Na ũithi ĩngĩ. Vala ya kelĩ, ve alama syĩmbwa syĩkĩĩtwe. Ĩĩ. Kwanza vyũ vasovye mũno nĩ granited. Ũyĩkya ĩla ya kelĩ. Ĩĩ. Yu wĩsa ĩthĩa wĩlilikana ũndũ Bwana Isaka weekaa va. Weekaa ĩvinda na yĩu. Ithyĩ ũmina na ĩla ya katatũ. Yu ya katatũ yathela nĩw'o Gabriel wookie atavya Avalaamu, amumĩla yu na mbee. Amwĩa ĩ, nĩmũatĩĩwe nĩ Ibilisi. Ĩĩ. Eenda kwasya mwana, nũndũ we ndũnesa ũsisya na ĩtina. Na yu, vau mweewa nĩ Ngai, vetawa Minara. Ĩĩ. Ve vo no mũnthĩ. Nĩnete Arabia, ve part ya kĩsomo kyakwa kya 6 months, na kũu vandũ ndesĩ. Ĩĩ. Amwĩa, yu vaa mwavika, nĩvo mwiso. Yu mwana wĩ mũvike ĩvianĩ yĩĩa. Yu mwana aminĩtye kya mavia meana? Atatũ. Ĩĩ. Yu kĩsũngũ syĩtwa stoning the pillars of the devil. Ĩĩ. Devil yasya Satani, ũndũ waatĩĩe kamwana. Na yu avika vu ewa nũndũ vaĩ ĩvia, ai akakomya nĩ kenda ng'ee. Na yu akumana. Ĩngĩ we Ibilisi, we ndasindwa, we ndethĩa vaa nditonya. Ĩĩ. Nũndũ mũtumĩa na mwana nĩmavĩta mũtiani wa Ngai. Ĩĩ, yu nĩyũmanthĩla kũndũ kũngĩ. Ĩĩ. Yu eitema, nĩw'o weewie u wasya ĩngĩ wa Gabriel, oka ya kelĩ. O amwĩta mũno. Na yĩla weetĩkie ayũkĩle ũlũ, eewa nĩ Gabriel, Ngai nĩweekĩa kabisa. Ina wa sadakta, Ngai nĩweetĩkĩĩa kana we kweli, we mwĩkĩo waku nĩ sawa, nĩw'o ũkwendaa, ti kũthĩnza mwanake. Sisya ũguo ũsee na aikya metho one maa, ĩnambye. Nĩwaũkũanĩsya na mwana, ti we ũkwendaa, ũũ wĩ o mũtiani naĩ wavĩta. Wavĩta mũtiani. Kwoou nũndũ wa ũtũnga mũvea, ng'ea yĩlũngaa, na wamina ũng'ea, we no mwana ũyu nĩwaeka ũng'ewa. Mũisyoka mũkue ũlĩu. Ĩĩ. Yu mwĩnũke naw'o ta nthembo ya kwovosya mwanau, na kũvĩta sherehe ya kũvĩta mũtiani wa mũĩkĩĩo waku na Ngai. Na mwavika mũsyĩ, kũũya mũtiie inya wa mwana na andũ ala angĩ ma mũsyĩ yaku, nũvaĩ o athũkũmi. Ĩĩ. Wĩthi waani ila ilungu syana? Itatũ. Ĩĩ. Kwa hiyo kũtumaa yu twĩka, yu syĩndũ itwĩkaa mũndũ atwĩka itembete ne Korani. Wavika mũsyĩ ũtile sehemu mũye. Ĩĩ. Na nũndũ andũ mũtwaanĩe o vau, nĩmatw'ĩla o kasamũ, maume nthembo ĩsu yaku ya ũvĩta mũtiani ũũ mũnene. Ĩĩ. Na nũndũ ve o ngya, na ve o andũ angĩ o athĩni. Ĩĩ. Namo ũimanenga matalĩkĩlwe, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nthembo ĩsu ĩkeekawa kũlilikanwa Avalaamu na mũĩkĩĩo waku mpaka dunia ĩla ĩkathela. Nĩ Korani ĩendete. Asante. Nĩwaweta Gabriel. Kwa Aklĩsto, Gabriel nĩ mũlaĩka. Nao kwa Aislamu? Nĩwe komanda wa alaĩka onthe. Kũya ĩtunĩ, ĩĩ, na kũũ nthĩ, nũndũ ĩngĩ no mesaa kũka kũũ nthĩ. Nĩwe ũkomandĩaa, tondũ we atwĩasya chief of general staff wa malaĩka, kwatĩanĩa Korani. Asante. Na deputy wake, ĩĩ, ũla yu Korani mũmwĩtaa Michael, ithyĩ tũmwĩtaa Mikaeli. Nĩwe ũmũtetheeasya. Ĩĩ. Asante. Kwa ndilikanie, ũmbĩie ĩtamũkawa ata sikũkũ ĩĩ? Idil Adha. Idul Adha. Ĩĩ. Aya. Ĩĩ, ũtanu wa kũthĩnza. Nĩona yĩ na ndeto itatũ. Ĩĩ. Eid nĩ kyaũ? Ĩĩ, ũtanu. Ĩĩ. Adha. Wa kũthĩnza. Wasya fete of sacrifice. Ĩĩ. Ko ikoka itatũ. Na nũsyĩkĩawa syĩ na hyphen katĩ ũkethĩa nĩ phrase ĩmwe. Ĩĩ. Na kũthi kũũya vaaya Mecca, kwĩ vata mwaũ kwa Mũislamu? Kwa andũ ala mesĩ mbonge sya Ũislamu, ila twĩtaa pillars. Ũilika Ũislamunĩ ya mbee, wĩawa nĩ itano. Ĩĩ. Ya mbee nĩ kwĩtĩkĩla, tũmĩtaa shahada. Ya kelĩ nĩ kũvoya, na ti kũla kũvoya kwasya Ngai ũla wĩ ĩtunĩ. Ĩĩ. Ĩla mboya wonaa tũikumana tũyũkĩla yĩ ũndũ ilyĩ, nĩyo twĩtaa swala. Ĩĩ. Nĩyo pillar ya kelĩ, kana ũvonge wa kelĩ. Ya katatũ nĩ kumya nthembo, sadaka. Ya kana nĩ kũvunga, ũla kũvunga tũvungaa mwei wa Ramadhani. Ĩĩ. Na ya katano, ũla wĩ na ũtonyi, ũndũ kũthi kũu ũte wa Saudi Arabia, nĩvembwaa ve vaasa na ve ngalama. Ĩĩ. Kwoou yawa ĩsu ya katano nĩ ya ũla wĩĩmbwa na ũtonyi kana wĩkwata mwanya. Kwoou wooka weeka ĩsu ya kũi kũu, nũndũ ii ingĩ wĩmbwaa weekie ndwetĩkĩlile, tũvoyaa o kĩla mũthenya, tyo o nthembo na mbua ũnenganae kalwela. Nũndũ Ngai we ndasiasya wingĩ, asiasya kaĩ wĩkaa. Kĩla wĩ nakyo. Ithyonthe ate ũla mũwau tũivungaa. Yu ĩndĩ ũla wesa ĩmbwa na kamwanya. Ta asu maitũngũasya me kũu manaendie meinethĩa tickets syoo tũnanetwe SUPKEM. Ĩĩ. Tickets na tunasakũĩwa andũ tunonie maĩle. Na tunamaumaasya. Nĩsĩ no mwanya wũkie. Na inaĩ na imbesa lakini mwanya wũkie. Aya ala twĩ na mwanya taitũ, nyie no nĩyĩvĩe o ngathi. Ĩĩ. Na ndisyoka. Na moju mekaa, nĩw'aa wethĩwa ĩmwe kwa lifetime. Ũkona ũndũ Abrahamu wailyĩ, nĩ kenda wove mĩĩkĩĩo ĩna, wove na ũsu ta w'e kanda. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Ũislamu wĩ sikũkũ siana ata na sikũkũ ĩĩ ya Eidul Adha yĩ vata mwaũ tũisianĩsya na isu ingĩ? Yo sikũkũ ilĩ. Ve sikũkũ ĩĩ twĩtaa Eidul Fitri. Ĩnathelete o mĩtũkĩ myei ĩlĩ ya nyusu mĩthelu. Ĩĩ twambaa ũvunga mĩthenya 30. Ĩĩ. Na tũũka ũmina kwĩmbwa na sherehe nene mũno kĩla vandũ nduniani kwa Aislamu. Ona meithokya ala mate Aislamu, nũndũ twĩ andũ. Yu ĩsu yĩmbwa yĩ sherehe ya kũsherehekea ũthaithi wa Ramadhani. Wathaitha kuma ĩtukũ ĩmwe mpaka matukũ 30, wĩthaũ, nũndũ angĩ mambĩaa mea maumi. Nĩw'o. Nengĩ kĩkw'ũ ndwĩsĩ kĩũndũ kĩvw'ana. Ĩĩ. Angĩ meiwaĩla katĩ, angĩ meikw'ĩla katĩ, angĩ maĩka ũndũ ũngĩ katĩ. Kwoou, embwa no mwambĩĩa mwambĩĩo na mwoka mũthenya ũla waũmina, nĩtwĩmbwaa na mboya special sya masaa elĩ. Ĩĩ. Mũthenya ũsu wa Eidul Fitri. Tũkamba ũtũnga mũvea. Na ĩndĩ tũisyoka tũiya, ona ĩsu nao twĩawa tũye, nĩtũuaa Eid sikũkũ. Na twĩwa tũye ingĩ o kĩla kyama, ũye na andũ maku, ũye na atũi, ũye na andũ ala tũmetaa destitutes kana the poor. Ũkethĩa yu sikũkũ ĩla watananĩa naku nĩwakusya nguruvu ĩngĩ ĩtane naku, nĩkenda ĩndĩ ĩla kwasya mwa Abdallah, Ngai amwĩo nesa, tũye mavoya. Ĩĩ. Kwoou ĩsu yĩmbwa yĩ ya kũsherekea na kũtũnga mũvea nũndũ wa Ngai kũnenga mwanya wa ũvinga mĩthenya 30. Nayo ĩsu yĩ ũmũnthĩ, ndĩmbwa ĩisherekea kĩko kĩĩa twaiwe tũsyokeleelae kĩla mwaka. Ĩĩ. Nĩ kenda tũlilikane Avalaamu na mwanae. Na mũĩkĩĩo woo, nũndũ mavĩtie mũĩkĩĩo. Weethĩa nĩ ngelekany'o kwitũ. Ĩĩ. Nayo yeekwa ĩkwavika mũthenya wa 10, na twĩasya Ngai nũndũ wa kũtwĩtĩkĩlya tũmine ũthaithi ũũ kwa ala ũmanee mwanya, na ala ũtanatũne mwanya nũndũ ĩmwe namo, eka vembwe sherehe ĩmwe ya common. Kwoou kĩla ĩmwe yĩmbwaa na kĩeleo tofauti, lakini syonthe ĩthĩa no sikũkũ. Eidul Fitr, Eidul Adha. Ĩĩ. Asante. Nĩtwaĩlĩte ũthĩnza ngamĩle, ng'ombe, mbũi, kana ĩma, kana ĩlondu. Yo, ve mũthĩnzĩle syaĩlĩte ũthĩnzwa kana no kũtila o ũndũ ũthĩnzaa ĩla ĩngĩ twĩenda ũya? Ĩĩ, ũthĩnzaa ũndũ ũthĩnzaa o syĩndũ isu mĩthenya ĩla ya kawaida. Na ũndũ yu kĩeleelo vaa kĩmbwa kĩ tofauti. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nasyo mboya sya mũthenya ũũ wa Eidul Adha syĩthaa silye o ila sya kũmina Ramadhani? Aiee. Syĩmbwaa tofauti o vanini. Na ala mavundĩtw'e nĩ maimamu, nĩ maimamu nĩmo matũvoyethasya. Mũndũ ũngĩ wa kawaida we, pengine ona nĩmbwaa twonaa ĩ tofauti, nũndũ okaa akavoyethw'a na ĩithi. Na ĩndĩ aithye. Ta yu nyie navĩtie level ya imamu, ndivoyethya mũsikitinĩ. Waĩlĩte ũvoyea va? Ndivoyethya. Yu ta ũmũnthĩ, ndiũi mũsikitinĩ. Ĩĩ. Ona ndiekala mbee kũla kwĩ maimamu. Nũndũ mũsikiti ũũ mũnene witũ wĩ maimamu atatũ. Ĩĩ. Nũndũ wĩ mũnene. Na wa maimamu jamia me duties tofauti, jamia yo ĩmbwa ilĩ ta diocese. Na ũũ wa prison vala nyie ngũvoya. Ĩĩ. Kuma vaa. Naw'o ũsu wĩ maimamu elĩ, ũndũ ũmwe nũwaa kana akai vandũ. Esi mboya sitũ sya kĩla mũthenya. Ĩĩ. Ti sya wakyumwa, wĩi no isyoka, nĩ sya kĩla mũthenya ũtukũ kwakya. Yu nĩtwĩmbwaa twĩkĩĩte nthĩnĩ ya mĩsikiti ũkethĩa imamu ti ũmwe. Ve ũngĩ nũndũ wa kĩalĩ sya kĩbinadamu. Ĩĩ. Akenda ofu, akembwe mũwau, akembwe na kĩndũ kũikwĩka. Yu nalika, ona mara maingĩ ndiendaa mbee. Ĩĩ. Nũmbaa mbee mathibaũnĩ nĩ kwa imamu, nũndũ we ũvoyethasya. Wa mũsikiti, ũla wa mũsikiti ũsu nĩ kĩla mũsikiti wĩ imamu. Ĩĩ. Na pengine deputy yake, nĩwe mevanganaa ũndũ meumany'a duty. Yu mara maingĩ ona nĩendaa ĩtina. Nũndũ yu ta Masakũ yu tũĩ. Ĩĩ. Machakos County ĩla naweta, nasya nĩnye Secretary General, yĩ mĩsikiti 42. Ona ĩla ĩ Kĩvaa yo ungu wakwa. Ĩĩ. Ona ĩla ĩ Kanyonyo yo ungu wakwa. Na yu kĩla nĩkaa, nĩkaa coordination na committee isu sya mĩsikiti. Mboya niendee nesa, nĩmwĩmbwa mwĩ na thĩna, nũndũ twĩ athamini ala maitũ. Ĩĩ. Na athamini namo ala maitũ mesilasya kũu kwa diocese headquarters, mũsikiti wakwa wa jamia wĩ Masakũ. Na ĩndĩ mbwa nĩ Ndalani me na thĩna, tũimetĩsya, tũimekĩa proposal. Ĩĩ. Nĩ kenda kĩla menda, nĩ kĩthima menda, nĩ imamu ũte na mũsaala, tũimũkwatĩla na athamini ala memaĩvĩa. Kwoou nũndũ wĩa wakwa nũsu ndilikĩlwa wa imamu. Ĩĩ. Nũndũ maimamu membwa me junior, imamu membwa avikĩtwe diploma. Na ivundĩwa modalities sya ũvoyethya. Ĩĩ. Ithyĩ twĩ more exposed, twĩ connections, na twĩ modalities ala tũkũmaa nasyo, na twĩ connected na organizations sya Islam. Ĩĩ. Na ĩmatwĩsĩ, na governments. Nũita Masakũ ngokĩlya simu yu wavinya wĩw'a ngũlya shekhi unasema nini? County commissioner wĩw'a ngũlya, nũndũ wĩa wakwa ilĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ ndesĩ imamu. Ate aisa ũmwona. Ĩngine ĩla twamũtũma kw'o akamavoye. Kwa hiyo nũndũ wa itumi isu navika vau, nye naĩle ũvindya na ndivoyew'a na ndithukĩĩsya. Ĩĩ. Na in case, nũndũ twĩ atai na twĩ alimũ. Ĩĩ. Yu imamu nũtonya ĩmbwa ve kĩndũ ũtanatwaa nesa. Yu twesa ũmina. Nĩ kenda nĩsũvĩe ndaĩa yake. Ĩĩ. Yu nĩmũkũlya. Nĩwe waĩlĩte ũmwĩta. Yu ndyĩsa ũmwĩta nũndũ pembwa ovisi. Ĩĩ. Imwe ĩla wĩendee na ũvoyethya ĩ. Kana ndũpaĩenda au. Sisya Korani va. Ĩĩ. Ĩla ĩngĩ twaona nona. Wĩthĩa ngũmwaka. Nũndũ nowe wĩsa ũka asomanga akokwa position. Akokwa vala ũĩ. Ĩĩ, kwa hiyo duty nĩ nĩndaa nĩkwatĩanĩa position. Yu takwa na, yu twĩ, yu nĩka degree ya katatũ online. Na yu wauma sheikh waĩlĩte kũthi kyaũ? Syonthe no sheikh, ii syĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Na ũndũ i duties sya masheikh i different. Yu ta kadhi, ĩĩ, nĩ sheikh. Lakini nĩ sheikh wa Islamic sharia. Kwa ila wa university specialize ye vau. Kĩmĩao ya Ĩĩ, sheria. Kĩmĩao. Ĩĩ, ũkethĩa wa mũtwaya ĩkũlya yo deal na sheria, succession, divorces, nĩ wĩsĩ nesa na kamanya verse sya Quran, na nũkũ advice. Aya, ala maũngamĩaa mĩsikiti, membaa mekĩte administration. Sheikhul Hikmat, tũmetaa ũu. Ĩĩ. Aya, yu takwa nĩ Sheikhul Quran. Yu Quran, ĩngĩ no nĩkuaa, yu tee nĩ Quran. Ĩĩ. Lakini no nĩkuaa for reference. Lakini yonthe yĩ mũtwe. Ũkambĩa wangũlya verse yĩva, nĩkwĩa verse ĩsu yĩva na yaĩtye na nĩ kĩtumi kĩna. Nũndũ ĩla na university na specially na Quran, teaching sya Quran, na its application. Ĩĩ, kwoou onthe tũmetaa masheikh. Yu ala twĩsĩ mũno twĩ nthĩnĩ, nĩwe ũkaa ũkethĩa yu ta kadhi tũmetaa Sheikhul Shariat. Nĩ masheikh lakini me level ya na kĩwango kya ũsisya sheria. Aya, ala masyaasya teaching sya Muhammad, ila twĩtaa hadith, ĩĩ, metaa Sheikhul Hadith. Nũndũ ĩla wa university yaku ya myaka ĩlĩ, ĩ specialize na hadith syonthe sya apply ya wata, na sikomanĩa va, na sirelate ata na syĩndũ ila ingĩ. Ĩĩ. Lakini syo onthe tũmetaa sheikh. Na wasoma mũno, wavĩta degree ya katatũ. Ĩĩ. Nĩtela yu ngwĩka, already nĩ na ilĩ. Wavika ta inya, yu nĩwumaa ĩngĩ title ya sheikh, ũkai title ya mufti. Mufti nĩ ũmwe na archbishop. Ĩĩ. Yu ta u Kenya, Kenya yonthe, yu twĩ mufti. Nũndũ i mũndũ namba ũvika vu. Vai mũndũ namba ũvika vau. Uganda, me mufti wĩtawa Ibrahim Katerega. Nũndũ ena degree itano. Na we nũvangĩte ũtw'ĩka mufti? Ngai andethya. Ĩĩ. Ĩĩ, ndio mineena navĩta. Ĩĩ kĩsomo kĩ vinya. Ĩĩ. Anenge ĩvinda na anenga afya. Nũndũ myaka no mĩndu yo, vau nĩ ithini ya myaka 71. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Ĩĩ, na Tanzania meowe. Ĩĩ, wĩtwa Abubakar Mazinge. Ĩĩ. Na Geina. Kwoou Kenya, yu eka nyie. Ve angĩ yu ame SUPKEM, ve ũmwe yu ũkwĩka ya kana. Wĩtawa Hassan Ole Nando. Kwoou tũtonya ũkwata Kwoou yu akavĩta, yu Kenya to apply, nĩ maĩvawa ĩ government. Ĩĩ. To apply ĩngĩ kwa government, akaadoptiwa nĩ inya wa ofisi. Sheria. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Tũsyoke vaya nthĩnĩ wa nthembo ĩla ĩteumya ya kũthĩnza, kana nyamũ ila twĩtha tũithĩnza ũmũnthĩ. Yo ũla waĩlĩte kumya nũ? Twendaa ona Quran, nũndũ Ngai nĩwe wũmbĩte andũ na nĩwĩmbwaa amesĩ. Ĩĩ. Na ĩla ũkũamũĩsya syĩndũ syumw'e, amrĩasya maũndũ elĩ. Ndumya vate anewa. Nũndũ nengĩ yĩkala kwaku. Ĩĩ. Kwoou nũ specifyĩte, yu ĩkũlyo yaku ũndũ wakũlya kana yu sũthi nĩvavanue. Yu Quran yaasya ũla wĩna ũtonyi wa kwĩmbwa aũa, kana we mwene ũĩthĩtye. Ĩĩ. Nyamũ ũtonya kũthĩnza. Nũĩthasya ng'ombe, nũĩthasya mbũi, nũĩthasya mamaa, nũĩsĩ eoso yĩla yake. Ĩĩ. Nũ Ngai nũmũnengete ũtonyi ũsu. Kana pengine Abdalla we wĩkalaa town, lakini nũndũ ena mũsaala. Ĩĩ. Ena ũtonyi ũtonya kũũa. No athooe. Ĩyo ng'ombe. Kana o mbũi, akasya nũndũ wa sikũkũ ĩ, vaa nĩ wa mbũi ilĩ, nĩthĩnze na ndia ũndũ Qurani ĩkwasya. Nĩsĩ ũtonyi yakwa wĩ vau. Ĩĩ. Ngai nũnengete ũtonyi ũsu na nĩwĩsĩ. Yu namo asu mena ũtonyi ũsu, ima wawe mwene kwĩmbwa na inyamũ syaku sya ũng'ea, kana ũũ wĩna mbesa ũtonya ũkũũa, eĩtwe yu nũndũ Ngai nĩwamũneena nĩwĩsĩ. Ona yu nĩ lasima aumye. Nũndũ tiwe wĩnete. Ũtonyi ũsu anetwe ĩ Ngai. Na yu nake yĩ ũkũthĩnza, ayĩwa naku wathĩnza, waĩle ũnenga angania. Na angania, na angania ndũkathĩnzwe wĩ weka. Ĩĩ, kwoou akavanwa nesa. Ũũ nĩwe waĩle mbwe ithĩnzaa. Nake ũũ nĩwe waĩle mbwe ineo. Ĩĩ. Kwoou ona nathĩnzwa netha ĩana ata nailĩte kũaany'a. Ũisye ilungu isu itatũ. Atatũ. Ũũ ũndũ ũla mũtumĩa waanzĩva. Ĩĩ. Nĩwe tũmbwe atũlilikana. Ĩĩ. Asante. No nĩ mũndũũme waĩlĩte kumya weka kana ona aka nĩmaumasya? Ngai nĩwĩsĩ ndaany'a gender. Ĩĩ. Nũndũ ona kwĩ aka athwii. Kwĩ aũme. Ĩĩ. Na example ĩmwe nzeo, o Muhammad ũũ witũ. Aneneva, ĩketwa twetũ history nesa. Ĩĩ. Nĩsĩ andũ mamanyaa ĩla twanewa myanya te. Ona Islam angĩ matembwaa mesĩ kũu ĩla twekala vaa sisya ve kĩndũ ũsoma. Kuma kwa asomi. Ĩĩ. Juu e myaka 25. Ookie, wethĩa nũkwenda ũtwaana. Na yu atanamba kwĩsilya etwaa ũũ, simũ no ũsyangasya. Ĩĩ. Akasisya o mũndũ ũla mekalania, mũndũ ũla maeleanwa. Na aya nambĩe, ndaĩ anamba ambĩa yu ũvoo wa Ngai, aĩ o mwanake wa kĩkawaida. Nũndũ ambĩa ũvoo wa Ngai e myaka 40. Yu aĩ myaka 25. Ĩĩ. Yu kĩveti kyambĩte ũmũandĩka. Kĩĩ kĩtawa Adija. Ala mũsoma history sya mũkĩw'a. Ĩĩ. Muhammad married Adija nthĩnĩ wa history ĩla twasomaa. Yu kĩĩ kĩtawa Adija, kyaĩ kĩnamũandĩka na kĩkona e mũndũ mwaminifu, embwa wanewa wĩikũna nesa. Embwa ve mbesa wanewa, ũke ona ndaumya kalwele amba ũnenga mwene, ona embwa yu, embwa ũkwenda ũmwĩva akamwĩva. Ĩĩ. Ũguo akenew'a nĩ tabia. Na ĩla wambie enda ũmantha kĩveti. Yu kwa bahati nzeo, aia kĩtavya nĩ kenda kĩmũfinance. Na yu kyamwĩa ĩ, nũndũ kyaĩ kĩnatwawa mbee na mũũme akakw'a. Na kĩkatiwa na eĩtu atatũ. Amwĩa ĩ, nyie wĩsĩ nũndũ nĩ o mũkũangwa, na yu Adija saa isu e myaka 40, nĩ mũkũũ kwĩwe. Ĩĩ, nũmũtiĩte myaka 20. Ĩĩ, nĩkyo kĩtumĩte amũandĩka. Amwĩa amũtiĩte myaka 15. Ĩĩ. 25 na 40. Ĩĩ. Ona yu kĩlamũandĩka, wethĩa yu eka ĩndĩ, tyo nailĩtwe ũkendwa vaa kwa mbosi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kenda ũkethĩa ĩndĩ ĩla ngwĩmbwa na alusi no yembwa kavaa. Yu nĩwe kyamwĩie ĩta yu ĩ. Yu nĩwĩsĩ ũla ũetwa amwĩa, nĩ kyanga syo vaa mĩtaanĩ. Ĩĩ. Ona ũkamwĩlĩtu kambĩa nĩ, amwĩa na nyie nĩwĩsĩ kuma mũũme wakwa ĩ. Nĩnendaa o kũtwawa. Ĩĩ. Na ũndũ ndyakomana na mũndũ, lakini nĩnendeew'e tabia kuma ĩla nakũandĩkie myaka 3 mĩthelu. Na kĩveti kyu nĩkyo kyaĩ mũthwii Meka. Ĩĩ. Yonthe, ona kwĩ aũme. Na wela weewie nĩngĩ ũtie opportunity yoka, eetĩkĩla. Ĩĩ. Na matwaana. Kwoou yĩ matwaanie, na ndĩni yambĩĩa. Yu ĩla meembwaa meithĩnzaa na maumya sadaka, ona ti Muhammad waumasya, syaumaw'a ĩ kĩveti. Nĩ Adija waumasya. Nũndũ nĩkyo kĩnengetwe ũtonyi ũsu nĩ Ngai. Ĩĩ. Kyake kyaĩ o kũsyaĩĩsya, no kĩveti kyaumya twomo maumya, ti family. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou yu tũisoka ĩkũlyo yaku. Yu Ngai ĩla wasya, ũla wĩ na ũtonyi ndavathũkanasya mũndũũme na mũndũ mũka. Nũndũ ĩla ũkumya Ngai ũkumya syĩndũ syake anenge andũ na amaathime. Athimaa aka ũndũ ũmwe na aũme. Kwoou mũndũ mwĩva nũkwete nake ndakekũnze asye kĩĩ ti kyaka. Ĩĩ. Eke nũndũ ĩla wĩvikie ũlũ, yu nĩwĩsĩ kĩla mũndũ akatalwa na meka make. Nake avandwe kĩla kĩũvandwa na aũme, ĩĩ, ĩivika kũla kũkaendwa. Ĩĩ. Asanti. Malĩu ala mauawa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tambĩĩe na pilau. Pilau yĩ vo, na nĩ malĩu angĩ meva ala maĩlĩte kũuwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Nĩasya yu pilau yũkaa mũno ĩ. Nũndũ yu kũũ kwitũ Kenya, ĩĩ, kana East Africa, yu Aislamu mũno mũno, na ĩla kũte masikũkũ, me vata na ua pilau na kasũmba. Kwa wĩthĩa mũndũ wa Kenya, embwa ayona kw'o lĩu, ona ũkamũkũlya kwĩ America, ndũkw'o uawa. Nũndũ yalikile mũtwe. Lakini Quran ndĩspecify ya lĩu. Yasya lĩu w'onthe umaw'a nĩ Ngai, nĩ riziki. Kwoou ĩla mũũya, yai riziki ĩla Ngai ũmũnengete kũatĩanĩa na mĩvango yenyu. Kwoou no ũkauĩa andũ isyo nesa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Makaya makavũna. Oĩkĩa suvu wa mbũi ĩsu. Nĩmwaya sikũkũ. No sikũkũ. Na ũndũ yu kũũ akili sitũ onakwa. Mũthenya wa Idi, kana ĩla twĩna sherehe sitũ, twĩ sherehe ingĩ mbingĩ. Ĩĩ. Yu wĩthĩaa twendwa pilau, no twamanyĩie. No, twamanyĩie. Ĩla tũĩ. Lakini nĩ lasima vethe ve kĩndũ kĩthĩnziwe. Kwanza, kũthĩnza kĩĩ kĩthĩnze, ĩĩ, nĩkyo sikũkũ. Nũndũ kyo kĩendanĩtye vaa ve Avaramu. Nũndũ ona tũyaatavw'a Avaramu ooka vaa mũsyĩ. Maĩsanĩisye na kyaũ? Ĩĩ, ĩla maĩsaa, tũyaatavw'a nesa maĩte, maĩ o malĩu ala maĩsaa o va. Na vayaĩ pilau. Ĩĩ. Asanti. Na ĩndĩ nĩtwenda ũmanya, Aisilamu mũkwatanĩaa ata yu ĩvindanĩ ya sikũkũ ĩĩ kĩ spiritually nthĩ yonthe? Yu tũisyoka vala twambĩĩe. Keka no twĩosa o kĩndũ kĩĩ kwa nini. Ĩĩ. Yu tweeka andũ ala maendie Meka. Nĩsĩ mo mekũla kweekiwe. Mo makai makathaitha oku, makathĩnzĩa oku. Nĩsĩ mathĩnzwa namo meawa mashe. Ĩĩ. Nũndũ we vaimbwa mũsyĩ wa ũnengane. Meawa ila nyama mathĩnza, mashe ala mevu, na syoka excess, ve kũndũ inenganawa inyama. Ĩĩ. Ikekwa nthĩnĩ ya deep freezer. Baadaye, Saudi Arabia ikainengane nza nthĩ ila matwanĩe nasyo, na ila syĩ na ũkya. Isu ĩmbaa ĩ program ya Saudi Arabia. Ĩĩ. Ila ĩthe inyama mbingĩ. Ndwĩsĩtye, we wathĩnza, nyie nathĩnza, nĩ wathĩnza. Nĩmũtonya kũvika vandũ kethĩa nũndũ mũinamina mũkati malĩ ũku na mayanangĩkĩa. Kwoou meawa, mamina ũya kĩla meũya. Ikatiwa ilekangĩtw'e. After every 100 meters, vembwaa kasũmba. Ĩĩ. Wĩawa yu ila syatiala. Mũtwa mũnengane vau, ireceiviwe, sikwe nthĩnĩ ya deep freezer. Kũkwĩ deep freezers very effective. Nũtonya ĩkala myei ĩlĩ ĩtatũ. Ĩndĩ later on, ona imwe syĩsaa kũvika Kenya. Ĩĩ. Baadaye tũkaete kũũ. Yu ĩsu nĩ kĩkuu Saudi Arabia. Lakini nĩsĩ mũno mũno yu twendaa ũsyoka vaa twĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kũũ kwitũ Kenya. Yu keka nĩ tũiatĩĩa o kĩũthaithi. Twasya, ũla ũendie ija ĩ. Na avika Meka ĩ, embwa ĩ wa Masaku, endeeka, nĩ ivoya ya Masaku. Ĩĩ. Lakini twoka twakwatany'a kuma vaa yetina, twewa, aya me vaa, aya meithaitha, mayĩka syĩndũ ila mekaa mũthenya mbee. Naku Abdalla wĩ Masaku vunga. Ĩĩ. Nĩsĩ kũvunga nĩ ũthaithi. Yes. Ona Mbaivonĩ. Ĩĩ. Mũthenya wa kelĩ meisonga step ĩla ĩngĩ, vunga ĩngĩ. Ũkwatanĩtye ũthaithi na meva. Namo. Na sio ala membwa meimina, maiwa maa, kana ngamĩle vaya mai. Naku ovu Masaku. Onaku. Thĩnza. Thĩnza. Nĩ Ngai ekwatania ũthaithi ũ. Wĩthĩwa no ũtiiwe Masaku. Onake ũthaithinĩ. Nĩkwatana vau. Na mwasu me Meka, ona mo methaa mavingĩte mĩthenya ĩsu. Meivingaa nũndũ mo evu Meka. Na mbesi membwa mayĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou meka ũthaithi ũla wa mbee, nũndũ nyie ndinathi vo. Nakwa ndivungaa, ĩĩ, na ve mboya tũvoyaa. Nĩkenda wĩse ĩthĩa wovana namo. Ĩĩ. Ĩĩ. Asanti. Ĩĩ. Nĩ masomo meva ona mũndũ ũla ũte Mũislamu ũtonya kũsoma ũmũnthĩ ũũ kumana na sikũkũ ĩĩ ya Idul Adha? Yu mũno mũno nĩweta Islamu na Akristo na Ayuti. Ĩĩ. Ndĩni ĩĩ twĩtaa Judaism. Nũndũ Ayuti ene ya Yesũ, ona meisomaa, nĩnĩkalĩte mũno, nekile 6 months in Israel. Twĩka some research ina. Na twatembew'a mũno kũu Golgotha, kũu Bethlehemu, ĩĩ, na kwĩmbwa history mbingĩ. Kwoou ũkethĩa wakombea, na nĩ ĩvuku ya Torah yĩmbwa kw'o na kũu yandĩkĩtwe na Kĩhebrew. Ike pe imwe itranslate na Arabic. Na ũndũ nĩsĩ Arabic nakwatie mwanya nasoma. Ĩĩ. Yu nĩkenda thĩ nakombea those teachings sya Yesũ na Musa. Nĩsĩ maĩ mbee wa Ũkristo. Ĩĩ. Ũkristo wokie na Paulo. Yesũ anaondoka. Na Bible tũisomete. Na Quran. Yu mavuku aa mathengeanĩe mũno, matianĩaa o vanini. Ĩĩ. Yu nthĩnĩ wa ngewa ĩtũea, ĩyu ya sikũkũ ĩĩ ya ũmũnthĩ. Ĩyo Koraninĩ, tyo tũmie nĩ Mbaivonĩ. Ĩĩ. Na Torati ndĩ ovo. Ĩĩ, ona Musa tyo weekaa ũu. Ĩĩ. Ĩvinda yake. Kwoou, yu twĩosa isu tweka na ndini ila ingĩ ta Hindu, nũndũ me beliefs ingĩ different, Mabudha, ama Chinese me belief ingĩ different, nũndũ no tũsomete. Yu, aa nĩmo twĩ related, namo tũthengeanĩe. Kwoou nĩvo twaĩle osa ĩsomo va. Vau. Vaa. Ĩĩ. Nũndũ nthĩnĩ wa syana ila ilĩ syaĩ sya Abrahamu, Ishmael nĩwe ũsyaĩte Arabu. Nake Isaac, ũũ wa Sara, Akristo. Nĩwe ũsyaĩte Ayuti. Ona maasya Akristo mũno. Ayuti, Akristo mate Ayuti. Ĩĩ. Eka na Palestina, Palestina ona ĩvinda ya Abrahamu maĩ okw'o. Ĩsu ĩ kabila ya tene. Yakĩtiwe ĩmanwa na wesa ĩthĩwa no mũthĩ mayĩw'anaa nũndũ wa itheka syovu. Ĩĩ. Isu nĩ story ya mũthenya ũngĩ. Kwoou no ndĩni isu. Yu vaa kwa Abrahamu ĩthĩaa Mũislamu e ngalĩ ĩĩ, Mũkristo e ngalĩ ĩĩ, na Mũyuti e ngalĩ ĩĩ. Ĩla masyoka mavukunĩ moo, maiemaa ũthiĩthya ngewa. Na nĩ common. Ĩĩ. Kwoou kyooka ũvika yĩvinda, Mũkristo nũkwataa ĩsomo, akamanya mũĩkĩĩo waĩle mbũilye ata. Mũĩkĩĩo nĩwĩkĩawa mũtiani, o naku nĩwaĩle ĩkĩa mũtiani, nĩmbwa wĩtĩkĩlĩte wĩasya, "Haleluya, Yesũ nĩ Bwana," twaumaalũka twĩthi ũinywa. Ĩĩ. Yu nĩwĩsĩ vaa tũi kũkũmũ tũi Ngai. Lakini vaa mũĩkĩĩo wambĩa ũtweka. Nĩw'o. Vaa wĩtwa sheikh, na nĩtavoneka kũndũ kwĩ lodging. Ĩĩ. Ũsheki ndũima nũndũ wĩ mũsomu, lakini mwĩkĩo ndwambĩa ũtweka. Wambĩa ũtweka. Kwoou nĩwendaa ũsome ĩsomo kama mũtwĩkĩli ũla wa sawasawa, ĩlĩ mbwe ilĩ ata ta Abrahamu. Nũndũ eka ata? Vala wauma, na vala ũtavw'e Ngai. Ndaumaa vu, mpaka akakw'e. Ĩĩ. Kwoou Mũkristo isome ĩvukunĩ yake, nũndũ ĩ ngewa yĩ ovo, ayose ĩsomo vau. Mũislamu isome ĩla ĩvuku yake ya Korani, aĩthĩa ndikĩ, ayose ĩsomo. Mũyuti vaaya, Netanyahu, ĩĩ, nake isoma vu, aĩthĩa ĩla ngewa ti oyoe. Nake ilũma mũĩkĩĩonĩ va. Nũndũ isu nĩ common kwa ndĩni isu itatũ. Nĩw'o. Ĩĩ. Na sikũkũ ĩĩ ũmũnthĩ ĩtonya kũtũtetheesya ata kũete ũũmwe, that is unity, na mũuo, peace? Yĩ maana, ũmũnthĩ saa sya mũthenya, ve program ĩrekodie kwa radio. Kĩwĩka ũmũnthĩ. Ĩĩ. Nũndũ twĩrekodie wĩoo nĩ kenda ũmũnthĩ wĩ kwakya kĩkĩwe. Yu vaa tondũ nenekee TV-inĩ nao, kũya radio no ve namo nĩmethukĩĩsye. Record neena no mendaa nĩkĩe. Ĩĩ. Na yu ndineena kwa ala meũkwata mwanya wa kwĩthukĩĩsya. Nĩ pointie mũno mwanake witũ wĩtwa Omar Hassan Sarai. Ĩĩ. Secretary General wa ODM. Wa UDA. Wa UDA, lakini Yes. We, wona kuma tene manembwa ODM manakiti ũkanela ya muungano. Ĩĩ. Nĩtũmesĩ neme na Hassan Joho. Me ODM nĩ na ODM ĩla yu yĩ na president ĩla ya UDA. That's where they are. Na ithyĩ tũina thĩna na syama. Ithyĩ twĩsyasya syama ũndũ syasyo haki yĩkwe. Ĩĩ. Ũw'o wĩkwe na mũuo isiw'a na andũ nengane ndaĩa. Nĩw'o. Yu nĩnawetela ũvwe na nĩkwĩkulĩtw'e vo wa sikũkũ, lakini ndimina newa ino nĩ ta silikalĩ. Nũndũ twĩ atai. Ĩĩ. Na nĩtwĩw'ĩkaa. Na wasya wa ndini, wasya wa ndini wa Ngai. Na ona ndinambĩa ũweta a Gachagua. Ĩĩ. Nambĩie nola witũ wĩkĩte syĩndũ ii. Nũndũ we tũshare teachings, beliefs, Quran, na hadith. Na ĩtwĩsĩ ũndũ endaa. Na nziona mbwa ndĩw'a Kĩkamba, nũinenaa na Kĩkamba, no nĩsĩ nũkũtavw'a na Kamba. Na nũmbĩsĩ. Asa ĩtwĩsĩ na Joho, na Abdul Swamad. Ewe, Quran nĩ kũlea kĩndũ kyonthe kĩananga mũuo, nũndũ kĩetae hasara. Na nĩ kũlea ũneeni ũitũ tothotheea, kĩla twĩtaa incitement. Embwa no wenda ũkũtata na ndeto syĩ ndaĩa, ndeto syĩ heshima, ndũkaumane, na ndũkĩkye kyuo ũtesĩ kĩũvalũka va, nũndũ ũvalũka mũtwenĩ wa mũndũ ũte na mũtwe mũseo, akeka syĩndũ nthũku. Ĩĩ, kwĩ nĩkawetie ku. Na yu nĩumĩtie kũlyonĩ yu wangũlya kana ĩla twĩwa Aislamu ĩla mwĩ na sherehe, ti yenyu ti Aislamu. Ĩĩ. Na yu mwaĩle ĩkala Aislamu athei mekĩte kanzũ na majabu na ilemba, na Mũkristo ivita vathi waenda kwa ile yenyu ya Christmas. Yu kĩ mũndũ waĩle mbwa twĩ kũu. Ĩĩ. Lakini kĩndĩni na kĩũthaithi, nũndũ Ngai nĩ ũmwe, na enda mũuo, enda mwĩw'ano, enda ngwatanĩo. Maũndũ ma imani tũkamanya nĩ a mbee, nũndũ Ngai nĩwe ũkatũũkũmũ. Nĩw'o. Ithyĩ twĩ ũkũmũ, kĩla mũndũ e makosa make, kĩla mũndũ e mawonzu ala make, e maweku ala make. Yu yĩ mbwa itwony'a ĩla wĩwa aa nyama. Na mbwa mũndũ ũla mũtũanĩe, ti mũtũi. Ĩĩ. Ona nde ndĩni, nyama mbee nengane va. Nengane va. Nĩsĩ wĩwa mũkusye mwĩmwe vamwe. Ĩĩ. Na wĩsisya mũndũ ũkũnyamaa, ti lazima mbwe Mũislamu. Wĩthĩa mũtukũ, my neighbor. Ĩĩ. Ũmũnthĩ matonya mbwe mate na nyama. Ona ũyongela mũsele ũla akuũua, ũimatwaĩa. Ũimatwaĩa. Nĩ wosisye ndĩni. We womũlikye sikũkũnĩ ĩĩ yenyu. Ĩĩ. Nĩ kenda ew'e sikũkũ ĩĩ nĩ ya andũ onthe, na nĩ ya ũthaithi, ti ya ndĩni fulani. Ĩĩ. Na ũkatw'ĩka andũ aa ũnenga, mala maingĩ aa wĩmbwa ũinenga. Nũndũ nĩmbwĩte ndĩninĩ video, asa nĩsyaĩwe ndĩninĩ ya Kiislamu. Nĩtwĩkalaa ũkesa ĩthĩa ala andũ manengawe, wotamwĩa atw'ĩke Mũislamu, ndũsa aũkũlya yo ndĩni yaku ĩlika wata. Ũkamũtavya, nũkamũkũlya wenda ũlika nĩkĩ, nonaa mũyĩka nesa. Na imwe makoteaa nĩ isu. Ĩĩ. Ithyĩ ĩla twĩna Christmas tũimũeteae, lakini ĩvinda ithyĩ twonaa. Wĩsĩ ve kĩndũ wasomie wotesĩ. Nĩw'o. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ wanenevya. Ĩĩ. Ũthaithi. Ti ndĩni, ũthaithi. Ĩĩ. Andũ aa mona kĩndũ kĩkawa nĩ Aislamu nĩ kĩseo, ona kuma ngalĩko Islamu nĩ ndĩni yĩ maana. Ti ĩla twĩawa ya saili. Ĩkĩtethasya ũu. Asante. Wĩa wa mĩsikiti na ngwatanĩo sya Kĩislamu wĩthaa wĩ mwaũ mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ? Mĩsikiti mingĩ ĩilĩ, ndiĩsĩ wa ndĩni ĩva. Nĩ Mũkristo. Ĩ ndĩni, nũndũ nĩ ndĩni ya interfaith ya Lower Eastern. AIC. AIC. African Twĩmbwa na Church. Abraham Mulwa. Ĩĩ. Twĩkalaa kĩkalo kĩmwe na Archbishop Ndambuki, ũ chairman witũ. Ĩĩ. Major Kasyoka wa jeshi la wokovu. Tiwe vice chairman wa NCCK. Ĩĩ. Syĩkalo isu nĩkalaa. Na yu, ithi ndĩni syonthe, basics syasyo syĩmbwaa syĩ imwe. I doctrines syo different. Yu nthĩnĩ ya mũsikiti, tila twĩtaa structures. Yeta institutions ya Kiislamu, the organizations, ĩĩ, mĩsikiti. Yu, mĩsikiti yonthe wĩw'aa yĩtwa Jamia, nthĩnĩ ya kĩla town kana county. Yo ĩmbwaa yĩ headquarters. Tondũ yu kwenyu mũsyĩtaa diocese. Ĩĩ. Kana o DCC. DCC. Ĩĩ, kwenyu wako. Yu ũkethĩa ĩsu ĩ DCC, ĩ makanisa angĩ me nthĩ, maansaa va. Vau. Nĩkenda ĩkw'a ve kĩndũ nakyo kĩenda ũlĩsa ngũũlũ kĩkalĩswa na ame na vinya. Nĩkenda kanisa yĩkoka nesa na mĩsikiti ĩlĩu. Ĩthaa yu ĩĩ ĩngĩ yĩ kũũ. Nĩna mũsikiti wĩ Kathembonĩ, nĩna mũsikiti wĩ Mũtitũnĩ, nĩna nambĩĩsye prison, nĩna ũngĩ wa Kathome, nĩna ya Makutano. Yu may deal direct na organization ya Kiislamu. Ĩĩ. Nũndũ icio ithamanĩaa. Organization International Muslim Leaders Forum, twĩ Jamia Mosque Association Nairobi, nĩ ma organization ala me mbesa. SUPKEM Kenya, Council of Imams and Preachers. Isu nĩ organization international. Kwanza nĩ national na ikema na international outreach. Na syĩ na vinya wa ĩka maũndũ. Kwoou nĩ kenda mĩsikiti yonthe ndĩka overcrowd va pau. Twebwa ĩĩ, yamba ĩwanza ve ũũ. Naguo ũũ, embwa ve ũndũ wĩka, nũndũ wĩ mũnene na wĩ na vinya, nũtonya wa address ve kavata kanini. Na embwa ndũtonya, naguo wĩ na andũ ju ta ithyĩ, ĩĩ, tũtonya ũ reach SUPKEM, tũtonya reach National Muslim Leaders Forum, ka ona tũka reach athwii ma Islam twĩsĩ me kũndũ. Ĩĩ. Ũtonya kumya million akaja msikiti wa Masakũ, ũyũminiwe vata ũsu. Then, that is the issue ya mĩsikiti. Then the organizations, ĩĩ, ingĩ, ĩla nene nĩ SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims. Ndio kĩndũ kĩraitwa Supreme, tondũ wa Supreme, ve ingĩ yĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Yu wenda kwambĩĩsya organization ingĩ kũũ nthĩ, eka mũsikiti, nũndũ mũsikiti no nyũmba ya ũthaithĩa. Ĩĩ. Yu ta Masakũ, organization ĩla ya Masakũ County, yĩtwa Machakos Muslim Association. Ya registered 1972. Ĩĩ. Na yu currently ninye Secretary General wayo. Yu nona organization ĩsu no lazima ĩmbwe ya affiliated to SUPKEM. Ĩĩ. Nĩkenda syĩndũ syonthe ila ĩkwĩka ikembwa ĩ supervise na pena oversight. Syĩndũ ikekwe syĩ nza wa myamũlo ya Kiislamu. Asante. Sheikh, ndiĩsĩ pengine o kwa Aislamu kana ala mate Aislamu, misconceptions. Pengine maũndũ andũ methaa maisũanĩa nĩyo Eid al-Adha kana makonanĩtye na sikũkũ ĩĩ na ti w'o. Mevo. Ĩĩ. Na mala maingĩ, nũndũ vaa ve kĩsomo kĩ nthĩnĩ. Ĩĩ. Yu ũkakũlya Mũislamu, ekany'e, nũndũ nĩsĩ Mũislamu ũngĩ ordinary. We paayai ũla wathĩnzawa nĩ Ismaili kana nĩ Isaka? Mũislamu wĩw'a akwĩa nĩ Ismaili. Ĩsĩ Ismaili ĩvo syaĩte Arabu. Na ĩsĩ nĩ wa Abrahamu. Ĩĩ. Lakini nĩ wa ũla mama aumĩte Egypt. Na waĩ mũthũkũmi. Na ĩ wasyaĩtwe mbee. Ĩĩ. Aya, yu ũkakũlya Mũkristo wa sawasawa taku, kana mũtumĩa wa cameraman witũ. Ĩĩ. Nũndũ ve kĩla ũsomete ĩvukunĩ yake, na ve kĩla ũĩkĩĩte. Yu ndesĩ kĩĩ kĩngĩ ũkũmũtavya. Ĩĩ. Esĩ nĩ Isaka. Ona nakũnye mĩsoa. Akakwĩa ĩndĩ kwa ũvĩtya, mbona nĩ mũsoa? Oasya Abrahamu nũithĩnza Isaka. Aya, Mwarabu ikwĩa wacha, wacha, kanonye. Ĩĩ. Ndibu ya Korani, ona no nĩ ũvuĩ oyu. Ndikwĩa tio ti Ismaili. Ĩĩ. Nĩ ndũla athĩnzawa vanu. Kwoou ũla athĩnzawa nũ? Ĩkũlyo yũkaa vau. Nũndũ Mũislamu nũkũemaa, ĩĩ, nĩkũkotea Korani. Mũkristo ndũkũema, nĩkũkotia Bible. Ĩĩ. Ĩndĩ ti kana kamwe kathĩnzawa. Ĩĩ, nĩ kamwe. Ĩĩ. Kwoou ũla wĩ wrong nũ? Ũla wĩ right nũ? Ĩĩ. Ona maybe, mwana Robert, nĩkũvika vau twĩ, nĩngwenda vathũkany'e. Atowie mea nĩ Isaka nũndũ ũsomaa Bible. Ĩĩ. Yu kwitũ, twĩawa tũikalikĩle kĩva? Kĩu. Kĩu mũno. Nũndũ kĩla kyatestiawa vaa ti syana. Nĩ mũĩkĩĩo wa Avalaamu. Ĩĩ, nũndũ syana isu syonthe no sya Avalaamu. Ĩĩ. No mataka syaĩtwe nĩ inya wĩva. Ĩngĩ syakwa nĩ iveti itatũ, syana ila siku syo syakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩngĩ nĩ itatũ mbona ndilĩ. Kwa hiyo syana sya kĩla kya mbee kĩtawa Mariamu, ve Zainabu na ve Shabimu. Ĩĩ. Syana isu syĩthĩa syĩ sya Abdalla. Ĩĩ. Ya inya kwa meũmata, na andũ ma ũsyao na Noai. Nĩtwia syana kwoo. Nĩtwia twalikĩla tu nĩ kwoka conflict sya religion. Ĩĩ. Andũ ala tu twĩsĩ, ala twĩ asomu, nũndũ tũsomethaw'a na tũinewa nzĩa na tuonwa wisdom. Ĩĩ. Twĩawa wasoma ũndũ kati ndwĩkũlany'a mũno nĩ Isaka wathĩnzawa. Nĩ Ismail wathĩnzawa. Sisya event. Ona nĩ Abrahamu athĩnzawa mwana aĩ, nĩkĩ? No Ngai endaa ũmũtesti o mũĩkĩĩo. Nĩkenda nĩ malike maũndũnĩ ma maagano. Ĩĩ. Amina ũvĩta mũtiani, anewe degree. Na nĩweekie. Ĩĩ. Na mwana akombo wona, na yatw'ĩkie somo kwitũ. We yu wavika vau, wĩmbwa ndũũ na kĩla mũndũ. Asante. Kwaku yu ta Sheikh Abdallah, sikũkũ ĩĩ ya Eid al-Adha, yĩ vata mwaũ kwaku we yu ta Sheikh? Yu kwakwa ĩ. Ndĩsĩ, yu nĩ mwalimũ. Ĩĩ. Nĩ mũtavany'a, nĩ mũkwatanĩthya, nĩ waĩw'anĩthya. Ĩĩ. Ndeũsisya ndĩni, ndeũsisya langi, ndeũsisya kavila, nũndũ ĩla isu syĩthela tũi kwa Ngai ndekũlya isu akakũlasya weekie ata. Ĩĩ. Na ũituva kwatya tondũ weekie, ti waĩ wa kavila yĩva. Kana wasyaĩtwe mũsyĩ wĩva. Ĩĩ. Yu ĩla sikũkũ yoka yavika, yu kĩla nĩkwataa nĩ opportunity. Nũndũ nthĩnĩ wa ila mboya, ii twambĩĩe kuma ĩtukũ ĩmwe. Ũmũnthĩ ti mũthenya wa 10. Ĩĩ. Ũũ sikũkũ. Nĩtwĩmbwaa na myanya ĩsu ya kũneena mĩsikitinĩ, kũneena nthĩnĩ wa forum sya Islamu, ona sya angĩ mate ya Islamu, tondũ yu vaa ĩti forum. Ĩĩ. Ĩĩ, tũendee na ũmanyĩthya ene nthĩ. Ĩĩ, kĩla kĩendee tũteũsisya ndĩni. Yu forum ĩsu yaumĩla, yu ĩla nakwata mwanya ũsu na naelesya, ta yu ndiũkĩla vaa nĩnĩsĩ Mũklĩsto ũla ũnzyaĩĩsye ve kĩndũ kũmanya. Ĩĩ, nĩw'o. Ũteĩkĩĩsĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na conception ĩla ĩnayo ya Islamu, asya kumbe vayĩliu. Twĩw'a Sheikh vaya ivavanwa. Ĩĩ. Ya Kristo twĩ nthĩnĩ, na no twaĩle ũya ĩmwe. Nĩw'o. Ĩĩ, na twĩw'aa tũilũkw'a twĩoya Wakamba msikuje hapa. Ya, ũyĩthĩa no wasya amanya kumbe ona Islamu, ona mo meona misconception. Ĩĩ. Asante. Nĩ sikũkũ yĩva ya Eid al-Adha ĩla ũlilikanaa we yu ũkasya ĩsu ndĩkaambũla? Pengine o wĩ o mũnini kana o yu wĩ o sheikh, ve ĩmwe ũlilikanaa wasya ĩsu yaĩ nzeo? Tondũ yu nyie ta nĩ Mũklĩsto ndonya kwasya ve Christmas ĩmwe neewie ĩsu yaĩ nzeo. Nĩweta o ĩmwe. No ũndũ wa vata ũla twĩkalĩle vaa. Ĩĩ. Yu ĩla tũũsisya sikũkũ mũno, ta asomi, ĩĩ, tũsyaasya kuma ango ingĩ tofauti mũno na ĩla mũndũ ũte mũsomi ũkĩsisya. Nũndũ mũndũ ũte mũsomi esisya kwĩ pilau mwingĩ. Ĩĩ. Yĩ mbũi na siwaiwa 50 na ĩla ĩngĩ sya 10, kwa sikũkũ ĩĩ ĩno ũu. Ĩĩ, nzeo. Ĩĩ, nĩwĩsĩ asyaĩtye na perception. Ĩĩ. Na interest ya level yake ya kĩsomo. Na itũ aa tũsomete, tũsyaasya twĩ ũtee, tũkasisya ĩ ndĩthya, the congregation. Tũkasisya sikũkũ ĩ pau yavika, na yoka ũthela wĩoo. Ĩĩ. Wĩ Ngai athaithwa ata? Nũndũ kĩeleelo kĩ ovu. Ĩĩ. Aislamu maitũ ala me area-nĩ yakwa mathaitha ata? Mathaitha ata? Nĩtwembwa na opportunity ya ũmasomethya na ũmamanyĩthya syĩndũ mateĩsĩ. Mayĩnũka makamanya sikũkũnĩ ĩsu nĩmasoma. Kwoou twĩ ũtee, tũisoma na tũimanya ĩla ĩngĩ ivika, twĩ adjust va. Ĩĩ. Nĩ kenda tũmavikĩe. Na yu ĩla ngũlilikana, vaa mũsikiti ũũ. Ĩĩ. 2000. Nĩ tene mũno twĩ 2026. Ĩĩ. Ũũ witũ wĩ vaa. Wa Jamia. Wa Jamia. Vai vanaumĩla difference ya ũtongoi. Ĩĩ. Nyie ndyaĩ vo. Nũndũ mũsikiti wĩ committee kavo, ona ũmũnthĩ ndi nthĩnĩ. Lakini nĩnĩkalaa ĩla mamitiĩte ngamataa. Ĩĩ. Ndiambĩa ndi wa mũsikiti ũmwe, kwoou ngĩkĩwa kavitii komwe. Nĩw'o. Na ĩla ndevo kwanza mĩingũnĩa simũ. Ĩĩ. Ya Sheikh, leo tunakutana, tunaomba kwa heshima. Uwe pale, ndio kuna mambo fulani watu wanataka kujua. Ĩĩ. Na tunaanza hata kukutuma. Kiwa kuna kitu tunataka, tunajua pale unaanza fika. Wewe na wenzako. Kwa hiyo Yesu, ve mũtumĩa ũnakuie mĩtũkĩ, ũwaũngamie Examination Council, Doctor Ahmed Yusuf. Ĩĩ. Asu nĩmo mamenda maitũ, na nĩmo matũũngamie kũu ĩwa twaendaa. Ĩĩ. Nũndũ no mwakũũ. Nĩwe natwĩe chairman, mpaka akw'a last year, nĩwe tũnatwĩe chairman, yu ũla ĩvo. Na yu aĩvo na nĩ mũtumĩa mũseo, nthĩnĩ wa atumĩa ala me maana. Ĩĩ. Na tũũvoya twasye Ngai amũĩve, ndwakũnĩte maũndũ maingĩ mũno kũkũnĩa Islamu. Aĩ o chairman. Na we ndanaĩ ndeto mbingĩ, na ndanaĩ maũnene, ĩĩ, na ndanaĩ ngayaĩ, na ndanendaa yonania. Na yu twauma Ramadhan, nũndũ kuma Ramadhan, sikũkũ ya Eid Fitri, kũka ĩĩ ũmũnthĩ katĩkatĩ vebwa myei ĩlĩ na nyusu. Nũndũ mwei wa Ramadhani wĩ wa kenda, kalendanĩ kaitũ. Na yo yũkaa ũlika mwei wa 12, mũthenya wa 10, kwoou vebwa myei ĩlĩ na almost nyusu, 10 days. Wethĩa vaa kuma Ramadhan, ve timu yaĩ naseũvw'a. Vai vandũ vate siasa. Ĩĩ. Ĩkaseũvw'a na andũ mendaa ũtongoi na yasyekalile mũno kĩvĩla. Nũndũ anakwia ekalĩte for 30. Ĩĩ. Ĩĩ, nũla kĩlasyo, oyathela ndwĩ 5 years. Nũtuone kuna wĩa mũseo tũimũtũnga. Ũimwongela ĩngĩ. Ĩĩ, nũndũ wa wĩa wake ti aithe kĩndũ tuwe, lakini mũndũ ũngĩ vaa vengine wendaa ũtongoi wĩthĩa kwani atoki. Na yu timu ĩsu yaseũvĩtw'e nĩ atumĩa. Imwana yango Gen Z wona inambĩĩa oyu nĩ ngũũ. Ĩĩ. Syambĩĩe tene o myanya itanakwata. Yu maseũvya vatw'ĩkĩka komiti kaa ka Ahmed Yusuf. Ĩĩ. Na ala angĩ maĩ vo nĩ maĩ wa atumĩa, atumĩa. Ona yu onthe vatiele ũmwe onthe naku. Ĩĩ. Nĩmekalile mũno na vaĩle ũvĩndũa. Kwoou ma time. Yu mũthenya wa sikũkũ. Nũndũ mũtumĩa ũsu watwĩkĩaa sikũkũ nene mũno, mũsyĩ yake wĩ vaa Machakos Academy, akĩta Islamu onthe Masaku. Ĩĩ. Ala mate Islamu, ona nguku ta ikoka va. Na andũ mandũũka. Nũndũ we nĩwendaa mawathimo. Ĩĩ. Tũkaya ĩmwe. Na ithĩnza kwanza athĩnzaa ũtonya mbwa athĩnzĩte ng'ombe ta inya, mbũi 10, ona inya mathia na mĩtwe inenga ala mamũtetheeisye. Wĩthĩa nĩ sikũkũ nzeo. Ĩĩ. Na twĩtwa na atongoi ma silikalĩ mayũka. Na yu ĩla timu ya tũ time. Ĩĩ. Ĩsĩ nĩ sherehe nzeo. Sherehe ya ũthaithi, sherehe ya wĩsanĩa, sherehe ya ũkomania ndongoi, sherehe ya ũtana. Na yu o vaa kavĩ, yu twenda nĩ kenda vambie, nĩ vaa poka speeches. Ĩĩ. Na ninya nembwa nĩ MC. Yĩla timu yalika. Ĩĩ. Ũkothokwania. Ĩĩ. Na yu kũrĩ kwananga sielelo sya kĩndũ kĩkĩ vaa kĩseo kĩla kĩatĩĩe Korani. Ĩĩ. Na kĩendete nesa. Na yu vandũ valika vu yoko vai mbwa vayũka nthĩ, ona Ngai ndew'ĩkaa. Nĩw'o. Yĩla malikile, weethĩa nũndũ vai ũndũ ũngĩ twekwa no tũinvolvie government. Ĩĩ. Nũndũ twetĩte anene ma government, tũketa DCIO, tũketa OCS, ĩĩ, na amwe maĩ manooka. Yu meetiwe ũla mũtumĩa. Nĩmamũnengae ndaĩa nũndũ wa position yake. Nĩngũtw'a kũũngamĩa national. Ĩĩ. Nĩ kĩwango kĩnene kyaĩle ũnewa ndaĩa. Ona amwe nĩvo ũnasainĩte certificate syoo. Ĩla waĩ secretary wa NEC. Yu mamũkũlya kwa ndaĩa. Twaĩ na mũnene ya CID aĩ Mũislamu. Ĩĩ. Aĩtawa Mahmud Yusuf. Amũkũlya, "Somo, hatutaki kufanya kitu tukosee, kwa sababu hii sherehe ni wewe umetuita." Nimeona ndaĩa nũndũ isu wĩ wametĩte, wĩthĩwa na mwai maũthũrĩa. Ĩĩ. Tukitumia sheria, ndio hawa waache hii ujinga yao. Tutakuwa tumekukosea. Na yu nasoma kĩndũ. O vau. Ĩĩ. Nũndũ keka ninyie. Nĩngĩ makawete ndaĩa mbũthũ. Ĩĩ. Na ngũĩ. Na nene tya. Ĩĩ. Na asikalĩ maivo. Na ĩla ũshughulikiwa na sikũkũ ĩendeea. Nĩw'o. Lakini Yusufu amea, yu vaa valika kyu nĩvaumĩla fujo. Ĩĩ. Na sieleelo sya sikũkũ ĩ tũyananga. Na nĩvatonyeka Ngai onake akauma nũndũ evataa vandũ ve kelele. Ve kelele. Kwoou ĩ, nĩmũkũlya OCS aũngame. Ĩĩ. Amete. Maikavũwe, kaa malungwe, kaa makwatwe. Ĩĩ. Amete malike. Nũndũ malonzelaa ngeitinĩ. Na mayĩkalw'a nthĩ nesa. Na meitawa. Ĩĩ. Nũndũ nomo iongosi meikala vaa topeta. Nĩw'o. Na yu wethĩa yu nĩngĩ vala nailĩ next valoi. Na anene asu angĩ, nĩngĩ ndithi kwĩkalaa vaa mathivaũnĩ. Ĩĩ. Wethĩa yu nasoma kumbe my thinking, nĩnamba ũvika level ya Yusufu. Asante, Sheikh. Kamera yaku nĩ ya ũtonya ũtavya ata Islamu ala angĩ mena sikũkũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na Kenya onthe kwa jumla? Twĩasya, tasye kana nĩwete maũndũ atatũ. Wa mbee, twĩkũlya Islamu, twĩtanĩa sikũkũ wa ũmũnthĩ, tũtanĩe tũsyaĩtye mavundĩsyo na mavuku nĩ kenda twĩanĩsye kĩeleelo kya Ngai. Tondũ Yusufu vau waendie, ndaĩ na ũnene yake, aendie na Ngai ũndũ ũkwenda mũuo. Ĩĩ. Na ĩtwesi ũya ĩmwe na ala andũ mavindie. Nĩ namba ũmina. Kyu tiwe nasomie. Nĩw'o. Na yu no ithyĩ tũtiiwe, no twaĩle nakyo ũkĩvĩtũkasya, kĩkatũtethya. Nĩw'o. Nũndũ vu kĩyatũtethisye. Ĩĩ. Yu Aisilamu, ngambata vyũ, ũũ tũisherehekea sikũkũ ĩĩ. O kĩla ũmwe, kwatĩanĩa ũndũnĩ yake, na kĩla ũtonya kwĩka. Ĩtanĩwe tũatĩĩe myamũlo ĩla yĩ Koraninĩ. Ti syĩndũ ila iũlewa, syĩndũ toke kwitũ nĩ mbatane. Kwoou mwanake nĩwona nũndũ kwĩ sikũkũ nĩnywa whisky, kyu ĩ kĩtutuũku. Nũndũ ĩ mavuku ti Sheikh Abdallah, kana Sheikh Olongi. Akembwa e wa fujo, ũkethĩa eenda eka ũndũ ũkwĩka aya mavuti ala maĩsaa, no maĩsaa, no maitũ ĩtũmesĩ. Akaenda aenda ũkitaa na syĩndũ sya mũthemba ũsu. We twĩ ũmũvata, nũndũ twĩ mũũkũmu. Lakini akamanya ũmũnthĩ kwĩ sikũkũ itanyuka katanyuka o na ndaĩa. Ĩĩ. Asũvĩĩte nthĩ yitũ. Vau nĩ kwa Islamu. Na ĩla meũya, o ũndũ twoona ngelekany'o sya kĩla kyatumĩte sikũkũ ĩyĩkĩwa kuma kwĩ Avalaamu, yaĩ ya kũĩsanĩa ithyonthe, ti ndĩni ina, ti kavila ana, na ti ũko mũna. Ĩĩ. Ĩndĩ tũivalaany'a nĩ kenda tũvikie kwenda kwa Ngai. Kwa ala mate Aislamu, nũndũ aingĩ no maitũũa ngĩtw'a mũkonyo namo. Namo ĩla meona Aislamu meisherehekea, mametaa kana mamane kĩndũ, meikose na kĩnyongo mayasya, "Kĩĩ nĩ kya Swahili, kĩĩ nĩ kya ndĩni ĩsu ya Muhammad." Meikasisye isu maekee kĩla ndĩni maũndũ mayo. Wembwa wanewa no mũnyanyau, osa ta wanewa ĩ mũnyanyau Mũislamu. Embwa wanewa no mũtũi Mũislamu, osa o kwa ngoo nzeo, ona ũimũvoya. Ĩĩ. Wakwate, na wakaũnengae. Ĩĩ. Kya katatũ, nĩtũtinaa government, ona kũtũi ma siasa, nĩtũvatawa mũno ũneena siasa. Twaĩle tũikemwe twĩ aligned, twĩawa tũtae government, tũtae ũtongoi, tũtae andũ, tũtae syana, ũsu wĩla twendwe Ngai. Ĩkwoou nayo government, nũndũ ve vyũvĩ yĩyumĩlile, nũndũ wa syĩndũ o nini itonya ĩkalĩlwa nthĩ, twĩ na asomi, twĩ na maprofessional, twĩ na andũ ma ndĩni, twĩ na ta mena ovisi nene ta Kindiki, asomu, maprofesa. Ĩndĩ o kĩndũ kyaumĩla, kĩeke ũsiw'a kĩsiasa. O ũndũ twasya o ta ii sya ndĩni, twĩka iusi sya kĩndĩni, nĩwasya ndĩni ĩmwe nũkimana na ĩngĩ. Ũkakĩsiasya ta Kenya, ti nyie nĩ wa kyama kĩna. Nyie nĩ wa Masakũ. Kwoou nĩ wa Masakũ. Mũtongoi ũla waĩle mbwa atongosya nĩ Kalonzo. Ĩĩ. Twĩ na thĩna, Ruto akatongosya nesa na wĩ president witũ, twĩ na thĩna mwana wĩ Mũkenya. Nĩw'o. Ĩĩ, kĩla twenda nĩ ũtongosye nesa, watĩĩe o myamũlo ĩla ya katiba, nũndũ wokĩlilye o ĩvuku ĩla yaku. Ĩĩ. Ĩndĩ wĩse kwĩthĩa sikũkũ ingĩ syũkĩte, yĩ ya Islamu, yĩ ya Kristo, yĩ ya Hindu meikũnwa ila baruti makũnaa. Ĩĩ. Andũ ala angĩ nĩmew'a me part kũtũngĩa mũuo nthĩ, kũtwaa nthĩ na mbee, kũnenga nthĩ mwanya wa kwĩka development. Ĩĩ. Ti fujo, nũ fujo ĩkĩta ũtũtũnga na ĩtina. No ĩthĩwa na isikũkũ, kwĩ thĩna, yu mũndũ ũla wĩna thĩna, yu ũmũnthĩ, ethĩwa mũndũ ayasya leo, mimi ni Muislamu, lakini sina kitu. Yu mũndũ ũsu keka ayona kĩndũ, mbwa athĩnzwa ĩmaa. Nĩw'o. Ĩĩ. Asanti, Sheikh, nũndũ wa kũka na kũtũmanyĩthya ĩũlũ wa sikũkũ ĩĩ ya Eid al-Adha, na ĩndĩ ndyĩsĩ nĩyo twasya Eid Mubarak. Na kũku nĩ kwasya ata? Twĩmbwa twĩasya ũtanu wĩ mbaraka nthĩnĩ. Asante. Mbaraka yu nĩ Kĩarabu, imwĩte nthĩnĩ ya mbaraka. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, nĩ kwendea naku kũtanĩa sikũkũ nesa, na kwa Islamu onthe twĩmwendea kwĩtha na sikũkũ nzeo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩ kwenda kũtinda nesa. Eid Mubarak. Eid al-Faizin.